Nisoenggipa sakantikon Piltai Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Fortius M Sangma minga. Anga na·simangna ia pringni bako adita koborrangkon ra·baaha, na·simang bon·e knae ra·angpachina na·simango mol·molachenga. Da·o koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, West Garo Hills District 1 Turao sakdok bi·ame cha·enggipa manderangko DC office-o donggipa Aadhaar Enrollment Center-ona rimbaenba uamangna ID-rangko on·angaha inemingba koboro parakataha. West Garo Hills District-ni DC Ramsinghni uiatani gitade, bi·ame cha·giparangni bidingo name dake sandianiko dakesa dake research ka·ani ja·mansa uamangna ID-rangko on·gen. Aro uamang ID-rangko man·ani ja·manode sorkarini je dakgipa scheme-rang donga, kangal manderang man·na gita nanga, ua scheme-rangko uamangba man·pagenok inemingba ua uiataha. Uamangna office ba official club-ni gita adita jarangnade cha·ani ringanirangna tangka paisarangko aro merong michurangkoba on·ataha inemingba ua uiataha. Aro pilak sorkarini ning·o kam ka·enggiparangni jako je NFSA card-rang dongode, uarangko surrender ka·emingara uandake bi·ame cha·enggipa manderangna, aro kangal cholgrirangna ua card-rangko on·skana man·ode nambegenchim inemingba ua mol·mole aganataha. Minggipin kobor, Samuel R Sangmako aro uni ma·detang Roji R Sangmako Haryana Gurugramo ong·gija namgija dake krakija dakemingara so·ote galangani bidingo Samuel R Sangmani postmortem report-ko A·chik Holistic Awakening Movement 1 Garo Hills-ni NGO dol AHAM-rang jegalataha. Uamang forensic expert-rangchi gital dake postmortem-ko ka·taichina gita dabiangaha inemingba koboro parakataha. Delhi Police-rangni aganani gitade Samuel-ko darangba so·ota dongjaha. Ua an·tangan an·tangko so·otaha ba an·tangan kae siaha inemingba suicide case-ko ba suicide case inesa uamang parakataijok. Uamangni aganani gitade Samuel-ni manggisio ba uni sigimin bimango maming dagirang dongja. Indiba uni ja·skuo beben dagi donga. Indiba uni ja·skuo dagi donggipade uan uni manggisiko ceiling-oniko kadingdeako ra·onmiting somoio a·ao nangaha, uni giminsa ong·a inemingba uamang parakataha aro una agrede maming dagi dongja. Ua an·tangan an·tangko kae siaha inemingba parakataha. Uani bidingo AHAM-rang Delhi Police-rangni postmortem report-ko aro investigate ka·aniko rakken jegalatenba uamang aganaha je uni ku·chil ripomani wagam be·anirang aro be·enrango dagi donganirangan uko saoba so·otemingara kadingdee donangaha inemingba sakkirangko ba chanchichipe agana gita man·a inemingba uamang parakataha. Uni giminsa AHAM-ni President Champion R Sangma, Centre-ni gita Union Law and Justice Minister Kiren Rijijuna memorandum ge·sako sedoatenba Samuel R Sangmani manggisini kosako expert ong·gipa forensic ba forensic expert-rangchi gital dakemingara postmortem-ko ka·taichina gita dabiangaha. Aro ua a·selni bidingo CBI inquiry-ko dakenba dos donggipa manderangko rakken sastirangko on·china gitaba dabiangaha inemingba koboro parakataha. Uandake minggipin kobor, Mairangko gital district songna parakatani ja·mano da·o Mawsynram block-koba civil subdivision songchina gita dabitokengani gimin Bristibar salo Mawsynramni uan Congress MLA HM Shangpliangara a·dokni Chief Minister Conrad Sangma baksa agangrikaniko dakangaha. Shangpliangni aganani gitade Mawsynram block-ara East Khasi Hills Headquarter Shillong-oni adita chel·ani bidingo nanga kamrangko ka·na gita ua joloni manderang Shillong-ona re·angna gita bang·a neng·nikanirangko man·enga. Uni giminsa Mawsynramkoba civil subdivision dakatna gita uamang dabienga inemingba aganaha. Aro uani bidingo a·dokni Chief Minister Conrad Sangmaba beben nang·ni dabiani ba indake ua jolni manderangni dabiani krachongmota inemingba aganenga inemingba ua Shangpliangara kobor ra·timgiparangna parakataha. Uandake minggipin kobor, Garo Graduate Union, GGU-rang Turani MP Agatha K Sangmana uan Turao Central University damsako kulichina gita dabianiko dakenba memorandum-ko sedoataha. Turao NEHU campus-o nangchongmotgipa subject-rang dongkujaengani a·sel aro ua university-o nanga gita chatro chatrirangna biaprangko on·a man·jaengani a·sel chubata gadangona poraina nangenggipa Garo Hills-ni chatro chatrirangde bang·a neng·nikanirangko chagrongna gita nangenga. Uni gimin gitalgipa Central-ni University-ko kulichina gita uamang dabienga. Turao aro Garo Hills gimikon graduate level aro post graduate level-ni college-rang chu·onga gita dongjani a·sel Garo Hills gimikni chatro chatrirangna biaprang chu·ongjaenga. Uni giminsa Central University-ni damsa college-ko ba university-ko Turao rike on·china ba kulie on·china gita uamang dabianiko dakangaha. Andake minggipin kobor, Joint Director of Meghalaya Board of School Education M Marbaniang-ni uiatani gitade SSLC ba matric aro HSSLC ba PU exam-rangko da·o sena sienggipa chatro chatrirang Shillong aro Nongpoh-onirangan bang·bata ine mingba ua uiataha. Uni Bristibar salo uiatani gitade Shillongoni candidate-rang ba chatro chatrirang jemangan HSSLC ba PU exam-ko senagiparang sak 41 donga. Uandake matric senagiparang ba SSLC exam-ko senagiparang sak 32 donga. Uandake Nongpoh-ora matric senagiparang sak 29 student-rang donga. Uandake PU, HSSLC exam senagiparangara sak 20 donga. Uandake Meghalaya a·doko matric-ko senagiparang gimik gimang sak 98 student-rang dongkuenga. Uandake PU exam-ko senagiparang total sak 92 student-rang donga ine mingba aganaha. Ua student-rangko PU exam-rangko center ge·chetrango seatanggen, uandake matric exam-rangko center ge·chichetrango seatanggen ine mingba ua aganaha. Exam-rangko July-ni 12 tarikoni a·bachengemingara July-ni 20 tariko bon·ategen ine mingba ua parakataha. Ia pringni bon·kamgipa kobor. North Garo Hills District-o COVID-19 sabisioni naljoke dongna man·a gita manderangna July 8-oni uan July 14 tarikona tika su·ani program-rangko dingtang dingtang biaprango ong·atenga. Bilsi 18-na batgipa manderang bako ra·e paemingara tikarangko su·e ra·e pana gita man·gen ine mingba aganaha aro tikarangko indin ba free su·e on·enga. Official-rangni parakatani gitade Adokgre PHC, Bajengdoba PHC, Dainadubi PHC, Damas PHC, dake Gabil PHC, Kharkutta PHC, Manikganj PHC, Mendipathar PHC, Resubelpara CHC, Sualmari PHC, Wageasi PHC aro Rari PHC-ni ning·o donggipa dingtang dingtang biaprango, songrango tikarangko su·enga. Uni gimin ua center-rangona re·angemingara tikarangko su·e ra·aina gita man·gen ine mingba official-rang parakataha. Ia pringni koborangde iarangsan, indiba tangtamni bakoba na·simangna dingtang dingtang namgipa koborangko ra·baenga. Uni gimin ua koborkoba nisona gita man·gen. Sakantikon chakchike nisoanina mairongpile mitela.